Katelang kelawan baka surok forlien badang shna na Umshyrpi sya Pomlum. Kajing pentre yaka kala suki bad hakini gisi kajing pumpum katega surok na kada kajing terkong ka kendau kaladang jur kadang mi gisi. Wala kasunjeng kelas dang bandrang hendegi betre hakani ka surok ki dan tang hateng. Penyada na kajing pumpum palat hasilenter kani ka surok na do Umshyrpi hadu laimer bad na san mer sya Pomlum ka kompeni ka basna ya kani ka surok kala phah synreit hakikali ban penduna ya kajing pumpum.